Уӕ изӕр хорз, нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ! Базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Куыд ӕгас дунейы, афтӕ нӕ республикӕйы дӕр чырыстон диныл хӕст адӕм ӕхсӕв нысан кӕндзысты Чырыстийы райгуырд. Уый цытӕн аргъуанты уагъд цӕуынц бӕрӕгбонон бакуывдтытӕ. Уӕрӕхдӕрӕй Биазырты Стеллӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджы. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕ дӕр дунейы рӕстуырнон чырыстон диныл хӕст адӕмау абоны ӕхсӕвы нысан кӕндзысты чырыстон дины сӕйраг бӕрӕгбӕттӕй сӕ иу – Чырыстийы райгуырд. Ацы бӕрӕгбон хауы афтӕ хуыйнӕг дыууадӕсӕм ӕнӕивгӕ бӕрӕгбӕттӕм. Нӕ горӕты Мады Майрӕмы аргъуаны райсомӕй сӕхи цӕттӕ кӕнынц ацы ахсджиаг бӕрӕгбонмӕ. Боны уагъд ӕрцыдысты бакуывдтытӕ, адӕм цӕуынц ӕмӕ сӕхи фӕдзӕхсынц Хуыцауӕн. Махӕн нымайӕм Хуыцау. Адам ӕнусон сӕрд куы фесӕфта, дын Хуыцау радта ныфс, мӕ райгуырдженис Хуыцау адӕймаг, сылгоймаг когӕй. Кӕсынӕн фӕстӕмӕ бакӕнджын ӕнусон сӕрд. Ма бон у йӕ райгуырӕн бон, махӕн нымайӕм нӕ Хуыцаумӕ нӕ ирвӕзынгӕнӕг, ма бон йӕ бӕрӕгбонмӕ. Ирон адӕм ашы стыр бӕрӕгбоны уацхъуыды рагӕй базыдтой, ӕмӕ йын кад кӕнӕм Шыппурсӕй, экономиты хӕмӕ Шыппор Дууӕ бони сорок бони ма ком дардтой урсӕй, урс-иу нал хуыдтам, сыппурсмӕ хонӕм сыппурсы бӕрӕгбон. Чырысти райгуырд а дунейӕн у зынгӕ ӕмӕ стыр цау уырнынадмӕ гӕсгӕ Йесо Чырыстийы Хуыцау ӕрвыста зӕхмӕ адӕмы сӕ тӕригъӕдтӕй сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ сӕ фервӕзын кӕнынмӕ. Мадымайрӕмы аргъуаны бакуывтытӕ райдайдзысты изӕры фараст сахатыл, уый фӕстӕ ӕхсӕвы 12 сахатыл райдайдзӕн дзуары фтыд цыд. Абон куывд сӕвджени жуор фарастыл байдауджени куывд, стӕй изӕры боны куывд, стӕй дыууадӕсыл уыдженис жуарон ссыд ӕмӕ уый фӕстӕ та литургия байдауджени. Абоны бонӕй мӕ фӕнды бафӕзӕгъ иугӕр ирон адӕм абоны бон Чырыстийы размӕ уыдис канон, закон, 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 рӕзинад. Мӕ рӕзинадмӕ гӕсгӕ лӕг фӕрӕдиадӕй хъуамӕ зӕрзинад бавзара йӕ рӕдыдмӕ гӕсгӕ. Чырысти тӕрхоцта уарзондзинад. Уарзондзинад та куыд у лӕг куы рӕдийа, уӕд гӕнӕн и мӕнӕ ныппарай, мӕнӕ гӕнӕн и баххуыс кӕнай, дӕ сӕст сых кӕнай йӕ рӕдыдыл, ӕмӕ йын ныппарай, мӕ йын баххуыс кӕнай, цӕмӕй ма рӕдийа. Ӕмӕ махӕн Чырысти Хуыцау кӕсыны ныхӕстӕ уыцы уарзондзинад, кӕсы гӕсгӕ амал кӕрӕдзи. Сӕйрагӕн йӕ уарзондзинадӕн суыди ӕнусон сӕрды дуӕрттӕ нын байгом кодта. Мах кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ кӕрӕдзи хъуамӕ уарзӕм, ирон адӕм кӕрӕдзи уарзӕм. Уымӕй сӕйрагдӕр ницы ис. Нӕ дын чоныджыни, иннӕтӕ алчидӕр нысты хуыцауы чи, нӕ дӕр ныхуыцау дӕтгӕ не сты. Кӕрӕдзи уарзӕм, кӕрӕдзи барӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм. Дины службӕйы рӕстӕджы Цхинвалы цалдӕр уынджы уыдзысты ӕхгӕд. Изӕры аст сахатӕй фӕстӕмӕ фӕндагон ӕдасдзинады паддзахадон инспекцийы кусджытӕ ӕрӕхгӕдтой Джиоты Аланы проспект ӕмӕ Таболты Сергейы уынг, афтӕ ма Мады Майрӕмы аргъуаны фӕзуат Тугъанты Махарбеджы, Ирӕтты, Гуыбаты ӕфсымӕрты ӕмӕ Гаглойты Хазбийы уынгтӕ. Кувӕндӕттӕ ӕмӕ сӕ алфӕмблай бынӕттӕ развӕлгъау басгӕрстой барадхъахъхъӕнӕг органты кусджытӕ. Бязырты Стелла, Гасситы Арсен, Куымӕридтаты Фадима, информацион рауагъд абон. Президент Гаглойты Алан тӕфӕрфӕс ракодта Абхазы президенты хӕстӕ ӕххӕстгӕнӕг Бадра Гунбайӕн Абхазы Галы районы зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн сывӕллӕтты трагикон мӕлӕты фӕдыл. Стыр зӕрдӕрыстимӕ фехъуыстон Галы районы ӕрцӕугӕ трагедийы тыххӕй. Зын у ахӕм ныхӕстӕ ссарын, ӕппӕтӕй зынаргъдӕр йӕ кӕстӕрты чи фесӕфта, уыцы бинонты маст цы фӕкъаддӕр кӕна, хъусын кӕны Президенты пресс-службӕ. Ацы ӕвирхъау трагедийы тыххӕй абон ӕхсӕзӕм январы Абхазы расидт ӕрцыд фыдохы бонӕй. Ӕфсымӕрон Абхазы адӕмимӕ хъыг кӕнынц нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгты дӕр. Фыццаг хатт нӕ республикон медицинон центры зонӕгыл арӕзт ӕрцыд артроскопион операци. Ацы вазыгджын операци сарӕзтой бынӕттон ӕвзонг травматологтӕ ӕмӕ куыд банысан кодтой, афтӕмӕй ахӕм операцитӕ аразынӕн бынаты ис ӕппӕт уавӕрты дӕр. Нӕ республикӕйы бирӕпрофилон медицинон центры фыццаг хатт сарӕзтой артроскопион операци зонгӕтыл. Операци сарӕзтой ӕрыгон дохтыртӕ ортопед-травматологтӕ Тыджыты Ионафан ӕмӕ Хаситы Владимир. Пациент рынчындонмӕ бахауд йӕ мениск кӕй рыст, уый тыххӕй. Ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон басгӕрстыты фӕстӕ рабӕрӕг, операци йын кӕй хъӕуы саразын, ӕмӕ ацы хӕс сӕхимӕ райстой ӕвзонг специалисттӕ. Малоинвазивный метод, насколько вы знаете уже. Значит, пациент у нас лежит госпитализирован по поводу застарелого разрыва латерального мениска. Операция, скажем так, с технической точки зрения средней сложности. Ну, когда при помощи всей операционной бригады мы координированно подошли к этому вопросу, подготовились. В нашей республике выполняется, значит, первый раз, поэтому как бы для нас это такой значимый момент, скажем так. Дыккаг дохтыр Хаситы Владимиры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы операци саразынмӕ уыдон сӕхи цӕттӕ кодтой бирӕ рӕстӕг. Куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ рынчындон ис ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ифтонгад ӕмӕ уавӕртӕ, цӕмӕй ахӕм операцитӕ аразой бынаты. К этой операции мы шли очень долго, готовились, подбирали необходимых пациентов, отбирали их. Начинаем делать первую в истории Южной Осетии операцию по диагностической артроскопии коленного сустава. В ходе операции мы посмотрим структуру сустава, посмотрим сам сустав, посмотрим мягкие ткани сустава, то бишь мениски, как переднюю крестообразную связку, заднюю крестообразную связку. В ходе операции, если будут возникать какие-то проблемы внутри сустава, будем решать их на месте. Операци цыд 2 сахаты ӕмӕ йӕ фӕстиуӕгӕй баззадысты райгондӕй. Ӕвзонг дохтыртӕ бузныджы ныхӕстӕ загътой республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас ӕмӕ операцион къордӕн се ххуысы тыххӕй. Раздӕр-иу ахӕм низӕй рынчынтӕ хос кӕнынмӕ цыдысты республикӕйы ӕддӕмӕ. Ныр зонгуытыл операци аразын райдыдтой нӕхимӕ, нӕ республикон медицинон центры дӕр. Бязырты Стелла, Медойты Ренат, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Ног азы Ленингоры сывӕллӕтты хӕдзары хъомылгӕнинӕгтӕ фӕуазӕг сты Хуссар Ирыстоны хӕстонтӕ, сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытӕ. Уыдон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, сывӕллӕттӕм афтид къухӕй нӕ бацыдысты ӕмӕ сын бакодтой ногазон лӕвӕрттӕ. Сывӕллӕттӕ ӕхсызгонӕй сӕмбӕлдысты хӕстон операцийы хайадисджытыл. Кӕд иуыл чысылтӕ нӕма ӕмбарынц, цы хӕс ӕххӕст кӕнынц ӕфсӕддон формӕйы адӕймӕгтӕ, уӕддӕр хистӕртӕ зонынц уыдон иумиаг бӕстӕ кӕй хъахъхъӕнынц знагӕй. Уымӕй дарддӕр ма проект «Мӕ ногазон бӕллиц»-ы фӕлгӕтты сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы хайадисджытӕ сыххӕст кодтой сывӕллӕтты бӕллиццытӕ. Уыдоны хсӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи фӕмард, уыдон сывӕллӕтты бӕллиццытӕ дӕр. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы бирӕ професситӕ райсӕн кӕй ис, уый фӕдыл ахуыргӕнӕндоны къухдариуӕгад хъусын кӕны скъолаты фидӕны рауагъдонтӕн. Ныр дӕр та къорд хистӕр къласоны ӕрбахуыдтой колледжмӕ ӕмӕ сын равдыстой ам цы зонындзинӕдтӕ райсӕн ис, уыдон. Цхинвалы бирӕпрофилон колледжы къухдариуӕгад ӕмӕ педколлектив уадзынц профориентацион куыст горӕты скъолаты ахуыргӕнинӕгтимӕ. Ахӕм мадзӕлтты сӕйраг нысан у скъоладзаутӕн ӕххуыс кӕнын, цӕмӕй уыдон ӕнтыстджынӕй равзарой сӕ сомбоны професси. Колледжы директор Джиоты Агуындӕ дыккӕгӕм скъолайы хистӕр къласонтимӕ ныхасгӕнгӕ лӕмбынӕг ӕрдзырдта, цы професситӕ сӕм райсӕн ис, уый фӕдыл. Уый ма йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕцыдӕр хайӕдты ног ахуыры стандарттӕм гӕсгӕ фидар кӕны Уӕрӕсейы Федерацийы ахуырады министрад. Уымӕ гӕсгӕ ахуыры процессы рӕстӕг бӕрӕг фӕкъаддӕр, ома кӕд раздӕр 34 аз хъуыдис адӕймаджы ахуыр кӕнын, уӕд ныр та уый у 1 аз къаддӕр. Здесь студенты наши обучаются рабочим профессиям. Мы вас сейчас поведем в мастерские, в разные отделения, которые у нас здесь функционируют. Познакомим с преподавателями, с системой работы, чему учат, как учат. Им можете задавать вопросы. Колледжы ис бирӕ хорз професситӕ равзарӕн, кӕцытӕ республикӕйы сты хъӕугӕ, зӕгъӕм, электриктӕ, хуыйджытӕ, тракторист, механизатортӕ, автомеханиктӕ, ӕфсӕнӕндатджытӕ, программисттӕ, повар-кондитер ӕмӕ ӕндӕртӕ. Банысан хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ ахӕм ахуыры фӕстӕ адӕймагӕн йӕ бон у уӕлдӕр ахуыр райсын дӕр. Колледжы ахуыргӕнджытӕ ахуырдзаутӕн лӕмбынӕг ӕрдзырдтой сӕ хайӕдты фӕдыл. Учим здесь программирование. Вот это есть один из самых стендов вот на современном этапе. При помощи компьютера вводим мы программу, и когда мы хотим, какое время, чтобы он включился, выключился, это все делается при помощи вот таких устройств. Там работа с компьютером, ремонт компьютера, если кто-то хочет иметь желание. На платформе вот такие, самые современные, это детский, который умный, что программу ввел через флешку и работает то же самое. Там очень много разных схем. Ахуырдзаутӕн фадат уыд сӕхи къухтӕй кусынӕн. Амыдтой сын кафелы вӕрын, амайын, стӕй автотранспорт куы фехӕла, уӕд ӕй куыд хъӕуы аразын, уый. Ахуырдзаутӕ райгондӕй баззадысты колледжы цы федтой ӕмӕ базыдтой, уымӕй. Чабӕхтарчы уыди электрический, там интереснее было. Охоты кӕнджынӕн ӕмӕ уырдӕм ӕрбацӕуын. Повар-кондитеры хайады студенттӕ скъоладзауты ӕрбацыдмӕ сӕхи бацӕттӕ кодтой бӕстон ӕмӕ сын сцӕттӕ кодтой алыхуызон хӕрзад хӕринӕгтӕ. Хуыйджыты хайад дӕр ахуырдзаутӕн сывзӕрын кодта стыр цымыдис. Иу ныхасӕй ахуырдзаутӕ баззадысты райгондӕй ӕмӕ гӕнӕн ис, се хсӕн разына ахӕмтӕ, хам сахуыр кӕнгӕйӕ йӕ сомбоны дӕсныйад чи равзара. Отаты Алена Коцты Аида Тататаксана информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 2 градусы, ӕхсӕвы та 5 градусы уазал. Къуайсайы бонӕй 1 градус, ӕхсӕвы та 6 градусы уазал. Ленингоры районы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 2. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы та бонӕй уыдзӕн 2 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Ахӕм уыдысты нӕ боны хабӕрттӕ. Народу фембӕлдмӕ эфиры.